Haino hai The Voice of Tipra YouTube channel o lamsogo nai tongnai lukurokno. Omo tini serego yang phaite phaite Abhoynagar lama kinaro je hati wngmani, hati kinaro sokphaijak, aro nukha ang Tripuri fast food hinwi swijak. Tripuri fast food. Hwnkhe o Tripuri fast food ni nokphang probably abo chini borok no wngna. Hwnkhe ang tak bono kisa sana thangwi tongo. Takhuk nono belai belai hambai, nini dogano Tripuri. Nini dogan Tripuri fast food ni swijak nugwi nono kisa swngna muchungmani, yang kisa phaikhe hamo. Ta khardi, yang kisa phadi takhuk. Lasijago bo tamjani. Chini borok dogan mani belai belai naithok. Hwnkhe Tripuri kok sanwi bini dogan ang ma hapkha takhuk. Norok dogano bwswk balokha? Chwng o dogano tak soro choli tongo, 3-4 bosor choli tongo. Oh, wonderful. Ang oro side rogo sokphaiya bwla. Hwnkhe tini puila Tripuri kokthai yango swijak nukha do. Tripuri fast food. Hwnkhe aboni bagwi nono just kisa swngna muchung mansi. Nini kami biyang wngkha? Chini kami hwnkhe to chwng to tribal se, chwng Tripuri ya, chwng Debbarma se. Chini para hwnkhe Esrai, Sri Mohanpur side kwlaio. Tribal ya nwng Tiprasa, Tipra. Do? Tribal kokthai abo khwna tokya. Nwng tribal hin ta sari buino do? Do. Tripuri ya. Hwnkhe nongni omo phalmarok bobo hai? Chwng iko chini oro mano, mane fast food mane tamo hinai iko chop, biryani, egg roll mo hai rok phaljago. Okay. Hwnkhe sariko kaham da phali man? Chwng emni 3-4 hajar kha. Hwnkhe norok bisik tamo wngkha ta na? Chwng oro bisik tamo wngkha. Okay, hwnkhe kuno oro kebeng muruk sokpai? Chini dogan to takhuk to tei kebeng muruk kwrwi no. Okay, kebo oro phainai hakhe ta rwdi, mwtwi ta rwdi, amtwi kebo saya na bwle na? Tongo baksa busu abono manage ma khaio. Tam hinai joli mano, lachi mano lachiya, joli mano joliya khai manage khai ma rwo. Tam bai chwng oro phalna bagwi phaio. Am bagwi. Hwnkhe norok ma khe phalma hai khe tei kubun chini kwbangma Tipra rokno phaldi hinwi norok khada bacharna muchung. Aw, tam bai khe chwngno nugwi, chwngno swrwngwi teibo khaithu. Teibo jodi tam hinai khainani rwngya chaya hwnkhe chini oro haidi chwng phwrwngnai. Ba chwng bai tong phaidi. Chwng borok bo nangwi tongo, chini dogan oro ya, chini dogan tongo tin charta no tei. Okay, nono belai belai hambai, hwnkha hwnkhe belai khakchang kha nini mohai khe dogan no nugwi tei lukurokno nwng kisa tam sana muchung. Lukurokno ang obono sana muchungo, kaisa kok tamo khe tabuk to tongmung hamya hinwi choli tongo. Omo hai jodi tongmung hamya o habya karwi tamo hinai jekunu kaisa samung khaiwi mane life o khe jekunu khai thanani wngthung jotono obono sana muchungo. Rwngya no swrwngnani wngthung, hamya no ta swrwngthung, kaham no swrwngthung, abono lukurokno ang sana muchungo, hamya tongmung no ta swrwngdi hinwi. Belai belai hambai takhuk nwng kok kaham sama bagwi, chwng thinango malai phinai do. Belai belai hambai. Nobo.